אוי הייליגער באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי הייליגער באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד. הייליגער באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד. הייליגער באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי איך וויל זיין א צדיק. כ'וויל זיין א צדיק, כ'וויל זיין דבוק צו דיר בתכלית השלימות, כ'וויל זיין א צדיק, כ'וויל זיין א צדיק, כ'וויל זיין דבוק צו דיר בתכלית השלימות. איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה און דינען דעם הייליגן בורא, כ'וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, כ'וויל נאר לערנען די הייליגע תורה. און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא. כ'וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, כ'וויל נאר לערנען די הייליגע תורה. כ'וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא. איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה, און דינען דעם הייליגן בורא, איך וויל נאר לערנען די הייליגע תורה. און דינען דעם הייליגן בורא. איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך פארשטיי נאר איין זאך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און ער טוט וואס אים געפעלט. וואס דער אייבערשטער טוט איז זיכער גוט. נאכאמאל, איך פארשטיי גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך פארשטיי נאר איין זאך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט און ער טוט וואס אים געפעלט, וואס דער אייבערשטער טוט איז זיכער גוט, איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך פארשטיי נאר איין זאך. אז דער אייבערשטער פירט. איז זיכער גוט. אוי לא יודע כלום, לא יודע כלום, לא יודע כלום, רק רוצה להיות עם אבא. לא להתווכח, לא להתנצח, רק להיות שמח. לשיר ולשבח. איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, אוי איך ווייס נאר איין זאך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און ער טוט וואס אים געפעלט, וואס דער אייבערשטער טוט איז זיכער גוט, אוי האיר עיני מראות שוא בדרכיך חייני, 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 אוי האיר עיני מראות שוא בדרכיך חייני, האיר עיני מראות שוא בדרכיך חייני. רבונו של עולם, היט מיר מיינע אויגן, איך זאל נישט קוקן קיין שמוץ. רבונו של עולם, היט מיר מיינע אויגן, איך זאל נישט קוקן קיין שמוץ. אוי רבונו של עולם, היט מיר מיין מחשבה, איך זאל נישט טראכטן קיין שמוץ. רבונו של עולם, האב שוין אויף מיר רחמנות, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי רבונו של עולם, היט מיר מיינע אויגן, איך זאל נישט קוקן אויף שמוץ. רבונו של עולם, היט מיר מיינע אויגן, איך זאל נישט קוקן קיין שמוץ. זינג מיט! אוי רבונו של עולם, היט מיר מיין מחשבה, איך זאל נישט טראכטן פון שמוץ. רבונו של עולם, האב שוין אויף מיר רחמנות, איך וויל זיין אן ערליכע איד. איי דיי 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 דא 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 דאם איי דיי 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 דא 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 דאם איי דיי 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 דא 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 דאם איי ניין ניין נא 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 ניין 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 נא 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 ניין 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 נא רבונו של עולם, האב שוין אויף מיר רחמנות, איך וויל זיין אן ערליכע איד. א מחיה, מען זינגט צום אייבערשטן ניגונים, מען וויל זיין גוט, און מיר זעען דא מעשה ו', מ'האט נעכטן אנגעפאנגען די מעשה, מ'איז שוין נישט איבערגעגאנגען די נעכטיגע אנהייב פון די מעשה, דער קעניג האט געבעטן א חכם ער זאל גיין אפמאלן א בילד פון א קעניג וואס ער חתמ'ט זיך אונטער אז ער איז א גיבור, און אויב דו קענסט די מעשה גיי איך נישט צוריק, אבער אז דו געדענקסט עס נישט גיי איך נאכאמאל פון אנהייב. ס'איז געווען א קעניג וואס האט זיך אונטערגעחתמ'ט אז ער איז א גיבור, און א איש אמת, און און א עניו. האט דער קעניג געזאגט פאר די חכם קוק אהער, א גיבור ווייס איך אז ער איז, ווייל קיינער קען נישט אנקומען צו זיין מדינה, ס'איז דא א וואסער ארום די מדינה, און נאך די וואסער איז דא א זומפ, נאר דא פלאץ פאר איין מענטש דורכצוגיין, איז דא גאנס מיט באמבעס, מען האלט מלחמה, אבער ער חתמ'ט זיך אונטער אז ער איז א איש אמת מיט א עניו, ברענג מיר א פיקטשער פון דעם קעניג, ווייל מיר האבן נעכטן אריינגעפארן אין א שמועס פון חכמת הפרצוף, אז מען קען זען אויף א בילד קען מען זען וואס דער מענטש איז. דא א מורא'דיגע מורא'דיגע מעשה וואס מוהרא"ש דערציילט אז אין די צייטן פון משה רבינו. ווען די גאנצע וועלט האט געהערט פון די פון די גרויסע ניסים וואס משה רבינו האט געטון פאר די אידן, אז ער האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, און האט געשפאלטן די ים, שטייט אין מדרש אז די גאנצע וועלט האט געהערט פון די נייעס פון קריעת ים סוף, וויאזוי? נישט געווען קיין נו אנליין מען קען זען גלייך די נייעס, וויאזוי האט מען געקענט וויסן חיים יואל די נייעס? ס'שטייט ווען בשעת משה רבינו האט אויפגעהויבן זיין האנט צו שפאלטן דעם ים סוף, אין די גאנצע וועלט וואו ס'איז געווען וואסער האט זיך געשפאלטן דעמאלטס, איינער געהאלטן אינמיטן שווימען און זיין פול האט זיך געשפאלטן דעם די פול, איינער איינער געהאלטן אינמיטן טרינקען וואסער אין א קאפ האט זיך געשפאלטן, איז יעדער ארויסגעגאנגען הערן וואס גייט פאר, עפעס איז געשען, ביז ס'איז אנגעקומען די נייעס אין די גאנצע וועלט אז ס'איז דא א אידישע פאלק וואס זיי גייען ארויס פון מצרים, מצרים איז געווען אזוי ווי קאמוניזם, מ'האט נישט געקענט ארויסגיין, מ'האט נישט געקענט, עס איז געווען די שטערקסטע לאנד. און דער אייבערשטער האט זיי ארויסגענומען פון מצרים. איז געווען א קעניג דעמאלטס, א מורא'דיגע מעשה איז דא, געווען א קעניג וואס ער האט געזאגט פאר פאר א מעלער, איינער וואס קען מאלן, פאר אראפ קיין מדבר, מאל מיר אראפ א בילד פון משה רבינו, איך וויל זען דעם בילד פון דעם מענטש וואס ער באווייזט אזאנע ניסים, קען זיך שלאגן מיט אזא שטארקע מדינה ווי מצרים. איז דער מעלער אראפגעפארן און האט אפגעמאלט א פיקטשער פון משה רבינו, און ער קומט צוריק און ער ברענגט עס פאר די קעניג, יענער קעניג האט געקענט חכמת הפרצוף, און ער קוקט אויפן פיקטשער און ער זעט אז דער מענטש האט אין זיך אלע שלעכטע מידות, האט ער געזאגט פאר דעם מעלער אז דו ביסט א מורד במלכות, דו ביסט א פוילער, דו ביסט נישט אראפגעפארן, דו האסט דו האסט אפגעמאלן א פיקטשער פון א צווייטע מענטש, דאס איז נישט משה רבינו. מען גייט דיך הרג'נען, האט ער געבעטן דעם קעניג, טו מיר א טובה, איך זאג דיר, איך האב אפגעמאלט משה רבינו, אז די פיקטשער ווייזט אז ער האט שלעכטע מידות, דאס איז דיין פראבלעם, און קענסט אראפ פארן אין מדבר קוקן. האט דער קעניג געטראכט ער מוז אראפ פארן אין מדבר קוקן צו דאס איז טאקע משה רבינו. ער קומט אן אין מדבר, פרעגט ער משה רבינו, וואס, דו ביסט משה רבינו? דו ביסט דער מענטש וואס מען פארציילט אז דו האסט ארויסגענומען די אידן פון מצרים מיט די אלע ניסים? דיין פנים ווייזט אז דו האסט אין זיך אלע שלעכטע מידות. האסט אין דיך רציחה, און דו האסט אין זיך גניבה, און דו האסט אין זיך רחמנא ליצלן אלע זאכן. זאגט אים משה רבינו, דו זעסט גוט, דו קענסט גוט חכמת הפרצוף, יא, אזוי בין איך געבוירן. אבער איך האב עס אויסגעבעטן, און איך האב זיך אויסגעארבעט, ס'איז א מורא'דיגע התחזקות פאר בחורים, פאר אינגעלייט, וואס זיי טראכטן ביי זיך, קוק הער, איך בין געבוירן געווארן מיט א שלעכטע נעיטשער, מיינע רעבעס אין חדר האבן מיר שוין געזאגט אז איך בין א שווארץ קוקער, און איך בין נישט קיין צופרידן קינד, מיין מאמע פלעגט אייביג שרייען אויף מיר אז דו ביסט נישט קיין צופרידענער, שוין, א מענטש טראכט צו זיך, איך בין טאקע, איך האב א פראבלעם, איך האב א שלעכטע מידה, איך האב א שלעכטע נעיטשער, א צווייטער בחור טראכט ער האט עפעס א פראבלעם, איך ווייס, ער האט קלעבעדיגע הענט, וויאזוי הייסט עס היינט דא אויף ענגליש, האט מען גענומען אלע שלעכטע תאוות און אלע שלעכטע מידות, מען האט געמאכט פון דעם אזעלכע נאמבערס, אזוי ס'איז שוין נישט קיין בושה היינט צו זיין א משוגענער, אמאל. איינער געווען א משוגענער? א משוגענער האט מיט די נערוון. היינט איז קיינער נישט משוגע. ער האט עי בי סי. ס'איז א מורא'דיגע זאך. אזוי, קוק הער. דו האסט או בי כ'ווייס נישט וואס. דו האסט, דו קענסט נישט, דו קענסט נישט, מ'נעמט אלע פראבלעמען און מ'לייגט עס אויף עי בי סי. ס'איז נישט געפערליך. ס'איז דא א, איך האב נישט געוואוסט אז ס'האט א נאמען אין ענגליש. ס'דא נעבעך מענטשן וואס זענען א מחלה, ער מוז אריינלייגן אין טאש זאכן. ס'געווען אפילו אין די נייעס עפעס א ריזיגע מיליאנער א ביליאנער ביי א גוי, פארגעסן דעם נאמען, און מען זעט אים פון די קעמערעס פון סטארס ווי ער גייט אין א סטאר, ער האט געלט וויפיל דו ווילסט, אבער ער, וויאזוי הייסט עס? קלאפע? קלאפעמעניע? האסט אמאל געהערט פון די ווארט? עפעס א מין מחלה וואס אין אידיש הייסט עס א גנב, אבער מען מאכט פון דעם אזא שיינע ווארט. וואס? וויאזוי? שאפליפטינג? עס איז דא אזא זאך א מענטש ווי ער גייט ער מוז אריינפאקען אין טאש, כ'מיין ס'איז נישט שאפליפטינג, כ'מיין די ווארט האב איך געהערט אמאל פון פון וויאזוי? קלעפטאמעניע, האסט אמאל געהערט די ווארט קלעפטאמעניע? ס'איז אפילו קליינע קינדער וואס גייען נישט שאפן זענען אינדערהיים, זיי זענען עפעס א חפץ, ער דארף עס נישט, קודם אפשר טוט ער עס אריין אין טאש, ער מוז ער מוז נעבעך, האט קלעבעדיגע הענט נעבעך. שוין, א מענטש בעט, אקעי איך האב אזא מחלה, איך האב אזא פראבלעם, זאלסטו גוט הערן די מעשה אז משה רבינו וואס איז געווען די גרעסטע מענטש אין די וועלט, וואס איז נאך נישט געווען אזא נביא ווי משה רבינו, אני מאמין באמונה שלימה שנבואת משה רבינו עליו השלום היתה אמיתית, איינע פון די דרייצן אני מאמין'ס ושהוא היה אב לנביאים לקודמים ולפנים ולבאים אחריו, משה רבינו איז די גרעסטע גרעסטע נביא, מיט דעם אלעם. געבוירן איז ער נישט געבוירן אזוי, ער האט עס אויסגעארבעט, יעדע בחור, יעדער אינגערמאן,. יעדע מענטש וואס האט א פראבלעם זאל ער וויסן ס'איז דא א וועג ארויס פון דיין פראבלעם. ביסט געבוירן געווארן מיט א שלעכטע מידה, ס'איז דא א וועג ארויס פון די שלעכטע מידה. האסט אין דיך שלעכטע תאוות, ביסט ממש א קראנקער מענטש, דו ביסט ביזי מיט נארישקייטן, זאלסט וויסן ס'איז דא א עצה, וואס איז די עצה? גיי אין א זייט, רעד צו די אייבערשטער, רבונו של עולם, אבער יעדן טאג, יעדן טאג, נעם אפאר מינוט, בפרט א אינגערמאן האט א קאר, און ער פארט סייווי צו די ארבעט, אדער א בחור ער דרייווט, ער קומט, ער גייט, איך האב סייווי א קאר, איך האב סייווי א ווען, איך האב סייווי, איך דארף סייווי פארן, איך קיינער איז נישט אין מיין ווען, קיינער נישט אין מיין קאר, איך בין יעצט אליינס, און איך בעט דעם אייבערשטער רבונו של עולם איך ווייס איך לייד אויף דעם פראבלעם, איך ווייס איך האב א פראבלעם, איך בין א כעסן, יונגע בחורים, א כעסן, ער ווערט געבוירן א כעסן, אויב ס'גייט נישט אזוי ווי אים, ער קען בייסן א שוועסטער, ער קען בייסן א ברודער אינדערהיים, ער ווארפט זאכן אויף די מאמע, ער ווארפט זאכן אינדערהיים, ער ממש עפעס איז געגאנגען אנדערש ווי אים, סאו וואס זאל איך טון? דער מענטש אליינס נעבעך ווייסט נעבעך אז ער ליידט פון דעם. דא א עצה פון די הייליגע רבי, א מענטש זאל זיך טרעפן אפאר מינוט שטילערהייט, א פלאץ ווי קיינער איז נישט דארט, און בעטן רבונו של עולם איך בין א כעסן, נעם ארויס פון מיר מיין מידת רציחה, נעם ארויס פון מיר מיינע מידות מושחתות, הערסט? הער אויס די די דו וועסט זיין א ערליכע איד, הער אויס די ווערטער וואס איך רעד צו דיר, רבונו של עולם איך האב א פראבלעם, א מענטש נעבעך זעט אז ער איז משוגע, ער מוז קוקן אויף יעדע פרוי וואקט אויפן גאס, ער מוז קוקן, ער מוז קוקן, ממש והיית משוגע ממראה עיניך, נישט נאר ער מוז קוקן, אפילו א ערליכע בחור וואס קוקט נישט, ער קוקט אראפ אויף דער ערד, גיבט ער אזא גנב'ע, גיבט אזא א קליינעם קוק, דער רבי זאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז עס שטייט, מען האט גענומען די יצר הרע פון עבודה זרה און מען האט עס אינגאנצן געהארגעט, יא? די יצר הרע פון ניאוף שטייט, מען האט אויסגעברענט די אויגן, מען האט עס פארברענט די אויגן, אבער מען האט עס איבערגעלאזט, מען האט עס נישט געהארגעט, זאגט דער רבי א מורא'דיגע סוד אין דעם, אז אפילו ערליכע אידן וואס האבן שוין יא שמירת עיניים, ער האט נישט קיין קיין שמוץ פאון, ער האט נישט קיין סמארט פאון, ער זוכט צו זיין ערליך, וואס דארף איך האבן מאוויס, איך האב נישט קיין קיין, איך האב א פילטער אויף מיין קאמפיוטער, אבער ער קוקט אראפ, אבער ער געט אזא גנב'ע, ער געט אזא גנב'ע די אויגן מן הצד, ער מוז געבן א קוק, א מענטש טראכט זיך, רבונו של עולם וואס בין איך אזוי משוגע? וואס בין איך אזוי משוגע? נו וואס איז די עצה? בלייבן א משוגענער איז דאך נישט קיין עצה, די עצה איז, זאג עס פאר די אייבערשטער, הייליגער באשעפער איך בין משוגע, הייליגער באשעפער העלף מיך, הייליגער באשעפער איך וויל זיין א נארמאלער מענטש, זאל מיך נישט אינטערעסירן, זאל מיך נישט אינטערעסירן קיין שמוץ, זאל מיך נישט אינטערעסירן, איך וויל האבן שמירת עיניים, א מענטש האט נעבעך אין זיך אנדערע, א בחור ווערט געבוירן מיט א שלעכטע מידה פון פוילקייט, פויל, א לעזי, נו ווי זאגט מען עס, א לעזי פיג, ממש א גארנישט, א פוילע, א פוילע מענטש, נו, וואס? קאוטש, קאוטש פאטעיטא, איך קען נישט די ווערטער ווי מ'רופט, קאוטש פאטעיטא? וואס האט צו טון מיט א פוילע מענטש א קאוטש מיט א פאטעיטא? א מענטש זיצט אויפן קאוטש ער קען נישט, ווייסט דא מענטשן, ער האט נאכנישט ער האט נאכנישט צוזאמגעלייגט די סוכה. הייסט דארף מען צוזאמלייגן דיין סוכה, וואס קענסט דאך נישט צוזאמלייגן מוצאי שמחת תורה גלייך? מארגן. דו קענסט זען נאך וואקסט אויפן גאס, ווערט ערגעץ אין די זייט א סוכה. וואס איז מיט דיר? גייסט דאך עס דארפן צוזאמנעמען. כ'מיין ס'גייט דאך באלד צופליען פון די ווינט פון די רעגן. אקעי מארגן, מארגן לייג איך עס אוועק. מוצאי שבת, א אינגערמאן, ווייסט ווי גייט דיין שטריימל? כ'עס מארגן. ביז דינסטאג ליגט עס אויפן דיינינג רום בענקל, די קאוט ליגט דארט, די די די, א מענטש קען זיך, א מענטש איז פויל, באלד, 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 נאר נישט יעצט, באלד, באלד, ווייל דו גייסט דאך עס דארפן טון. זאגט מיר איינער, אקעי דו מאכסט זייער שיין ליצנות פון דעם און דו שפילסט עס זייער שיין אויף, אבער למעשה, איך האב די פראבלעם. אה, כ'האב פאר דיר א עצה. לייג עס ארויף אויף דיין תפילה צעטל, ס'איז כדאי יעדער בחור זיך מאכן א קליינע צעטעלע, און ארויפשרייבן זיך אין נישל זאכן וואס ער גייט יעדן טאג דורכרעדן מיטן אייבערשטן, ווייל אז מ'האט נישט קיין צעטל, פארגעסט מען וואס מ'דארף אלץ בעטן. זעט א פרוי אינדערהיים וואס האט טויזענט זאכן צו ערלעדיגן, וויאזוי קען זי געדענקען וואסערע זאכן צו טון? האט זי אזא קליינע מעמאו פעד אויפן פרידזש, לאמיר זאגן א מעגנעט, זאכן וואס דארפן ווערן ערלעדיגט, שרייבט זי ארויף דארט, לאמיר זאגן אז זי דערמאנט זיך ביינאכט ווען ס'איז רואיג ווען אלע קינדער שלאפן, שרייבט זי ארויף דארט אקעי, מ'דארף אויפפיקן די, מ'דארף אויפפיקן די זאכן פון די קלינערס. אינמיטן ביינאכט קען מען שוין נישט אויפפיקן, אלעס איז אלעס איז פארשפארט, און דעמאלטס דערמאנט מען זיך אלץ ווען די הויז איז שטיל. אבער אינמיטן טאג קומט זי נישט אן. דארף אויפפיקן די קלייד פון די קלינערס. דארף אריין אריינלייגן די קלייד דארף מען גיין טראגן צו א שניידער זאל פאררעכטן אויפהעמען צו אראפלאזן די העם. מען דארף גיין אויפפיקן די וועקום קלינער ליגט דארט מען דארף עס גיין אויפפיקן. די שיך דארף מען אריינטראגן צו דעם שוסטער. די גויטע איז אוועקגעגאנגען מען דארף זי. זי קומט אינמיטן טאג, זעט זי, אה, סאו לאמיך יעצט ערלעדיגן דאס, און לאמיך עס אויסקראסן, שוין מאך א ליין, ברוך השם דאס איז מסודר. די זעלבע זאך מיט התבודדות. אוודאי איז דא די מעין גרויסע זאכן וואס א בחור געדענקט יעדן טאג צו בעטן, א שידוך קען ער נישט פארגעסן צו בעטן, זיין פרייליך קען ער נישט פארגעסן צו בעטן, זיין א ערליכע איד, אבער ווייסט ער דארף ער דארף נייע שיך. ער דארף בוטס, קומט יעצט ווינטער, איך ווייס באלד קומט א שניי, ער דארף בוטס, ער דארף שיינע בוטס, ער דארף נו. א פרט, עפעס א קלייניקייט, נו, וואס מ'דארף, וואס מ', מ'טראכט נישט פון דעם א גאנצן טאג, מ'געט זיך א דערמאן איינמאל א וואך פון דעם. לייגסט עס ארויף אויף א צעטל, נעמסט ארויס יעדן טאג דעם צעטל, און בעטסט דעם אייבערשטן, ביי שמע קולנו, ביי שמונה עשרה, ביי אונז אין סקול דא אין בית פייגא, איז א מורא'דיגע זאך וואס די טיטשערס מאכן, אז יעדע מיידל האט אין סידור האט זי אין בעק א צעטל, אריינגעקלעבט א צעטל, יעדער דארף אראפשרייבן אלע זאכן וואס זי דארף, און ביי שמונה עשרה ביי אלקי נצור געבט מען אזא ווערט שטיל אין סקול, און די מיידלעך יעדער איינער נעמט נעמט די סידור און מען און מען זאגט פאר די אייבערשטער אלע זאכן פון די צעטל, שעפער איך דארף א נייע קלייד, מיידלעך ווילן זיין קיוט, איך דארף גלעזער, איי וואס איז גלעזער נישט שיין, שוין איך דארף גלעזער, איך דארף א נייע בריעף קעיס, איך דארף נאך אפאר שמאנטשעס זאל הענגען אויפן בריעף קעיס, קינד ווייל זיי ווילן האבן טויזענט זאכן זאלן הענגען. טשעינס מיט טשעינס מיט טשעינס זאל הענגען אויף די אויף די בריעף קעיס. באשעפער איך דארף נייע שיך. באשעפער העלף מיך איך וואס איך דארף גייט אדורך יעדן טאג. און וואס געשעהט איז זיי מאכן אין סקול אזוי מ'זאל נישט אוועק ווארפן די צעטל, זאל מאכן אזא ליין אויף די זאכן וואס עס און מ'גייט דורך אפאר חדשים די גאנצע צעטל איז אויסגעבעטן און באקומען. לייגט מען עס אוועק קוק עס יעדן טאג קוקן עס זעהן אז דער אייבערשטער האט געהאלפן. נאך א זאך האט מען אין סקול, אז מ'האט א גאנצע צעטל וואס מ'איז מתפלל יעדן טאג פאר מענטשן זאלן האבן קינדער, און פאר שידוכים. מיין טאכטער פרעגט מיך יעדן טאג, קאל אן א בחור פרעג אים וואס זיין מאמע'ס נאמען איז, די און די בחור, ווייל מ'דארף בעטן פאר אים אין סקול פאר א שידוך. און ווען די בחורים ווערן באקומען שידוכים, אדער די קאפלס ווערן געהאלפן מיט קינדער, לאזט מען די צעטל אויפן וואנט, נישט. די ביקשו רחמים צעטל איז אוועק געווארפן און אייביג בלייבט אזעלכע צעטלעך וואס מען ווייסט אקעי די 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 א מענטש קוקט אייביג אויף מען גייט צו א ציון פון א צדיק יא גייסט אמאל אפילו אין קרית יואל עס הענגט טויזענט צעטלעך מען קוקט אזוי מיט אזא ביטול אויף די צעטלעך יא דאס איז דאך קראנקע מענטש עס העלפט עפעס די תפילות? ניין מען לייגט אזא ליין אקעי מען דארף שוין נישט מתפלל זיין ס'איז שוין געהאלפן געווארן ער האט שוין קינדער א מורא'דיגע רייץ אין סקול ביי די מיידלעך און ביי די יונגלעך אזוי קוק דער קאפל האט שוין קינדער, דער איז שוין א חתן געווארן, דער איז שוין געווארן אויסגעהיילט. איז די זעלבע זאך א מענטש מאכט זיך א פרייוועט צעטל, א פריוואטע צעטל פאר זיך, לייג ארויף אלע זאכן וואס דו דארפסט, וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? האסט אזעלכע וואס? אוודאי א שידוך, אבער א שידוך דארפסטו נישט לייגן אויפן צעטל, ווייל דאס איז אזוי איינגעקריצט אין קאפ, מ'וועט דיך אויפוועקן אינמיטן שלאף מיט קלאפן אויף דיר, וואס דארפסטו? וועסט שרייען א שידוך. אבער אזעלכע קלייניקייטן, איך דארף, איך דארף קאלאטשן. נו. דארף ער ער דארף קאלאטשן, ער דארף וואס האבן ווי צו איבערלאזן ערגעץ. ער דארף, ער דארף אזא קלייניקייט. געדענקסט דאך עס נישט יעדע מינוט. אדער לאמיר זאגן איך ווייס, איך פארגעס יעדן טאג צו מתפלל זיין אויף, אויף, איך ווייס, איך וויל גיין אויף, איך וויל אפפאלן פונט. איך וויל, איך וויל מיינע פינטלעך זאלן אראפגיין פון פנים. איך וויל, איך ווייס, איך זאל זיך אויסקומען מיט מיין משפחה. לייג עס אויף א צעטל און נעם ארויס יעדן טאג דעם צעטל און זיי מתפלל אויף דעם. מיט תפילה קען מען זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן. האט דער קעניג געמוזט מודה זיין צו דעם מענטש וואס האט געמאלן דעם בילד פון משה רבינו, הער שמילי, משה רבינו, דו ביסט משה רבינו, דו האסט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, יא, האסט דאך אויף דיר אלע שלעכטע מידות, איך בין אזוי געבוירן געווארן, אבער איך האב אלעס אויסגעבעטן, ס'איז א מורא'דיגע התחזקות פאר יעדן איינעם. וואס זאגט פאר א מענטש, דו ביסט שוין א פוילער, פון דיר וועט שוין גארנישט זיין, דו ביסט א שלימזל, פון דיר וועט גארנישט זיין, א שלימזל קען ווערן אויס שלימזל. א שלימזל יא איך פרעג וואס מען געבט מיר צו אהיים טראגן לאז איך אין ווי איך בין, וואס איך דארף ברענגען פארגעס איך צו ברענגען, און וואס איך דארף ערלעדיגן מאך איך פונקט פארקערט, א מענטש געבט זיך א קוק אן שוין איך האב צוויי לינקע הענט פון מיר וועט שוין גארנישט זיין, זאג עס נישט אזוי, דו האסט תפילה אבער, דו האסט א גוטע מעדיקעישן. דאס איז די מעדעצין פון תפילה, די מעדעצין פון תורה. חזל זאגן אין מסכת קידושין אז די אייבערשטער זאגט איך האב באשאפן א יצר הרע, דוד'עלע, די אייבערשטער זאגט יא איך האב באשאפן די גאנצע וועלט וואס די עולם מוטשעט זיך מיט דעם, וואס טוט מען מיט די וועלט, וואס טוט מען מיט די טעקנאלעדזשי, וואס טוט מען מיט די אלע עפפס, וואס טוט מען מיט די אלע סאושעל מידיע, איך האב עס באשאפן זאגט די יצר הרע, אבער איך האב באשאפן א עצה אויף דעם. בראתי תורה תבלין, איך האב באשאפן א עצה פון לערנען תורה, אז א מענטש לערנט יעדן טאג די הייליגע תורה, איז ער נישט איבערגעגעבן אין די הענט פון די יצר הרע, אז א מענטש לערנט נישט קיין תורה, פאלט ער רחמנא לצלן אראפ, פאלט ער אוועק, דאס איז די זאך אז א מענטש מאכט זיך א שיעור יעדן טאג צו לערנען אביסל תורה, יעדן טאג אביסל גמרא, יעדן טאג אביסל משניות, יעדן טאג אביסל חומש, צו איך בין יא אין ישיבה, צו איך בין נישט אין ישיבה, צו איך האב געטראפן א דזשאב שמילי, צו איך האב נישט געטראפן א דזשאב, צו איך בין סתם געבליבן אינדערהיים, צו איך בין סתם געגאנגען דא, אבער איין זאך, איך דארף לערנען יעדן טאג, יעדן טאג תורה, יעדן טאג אביסל גמרא, יעדן טאג אביסל חומש. דאס ראטעוועט א מענטש, ראטעוועט א מענטש, ער לאזט נישט פאלן א מענטש, אז א מענטש כאפט זיך אן אין די הייליגע תורה, וועט ער סוף כל סוף ווערן א ערליכע איד, מיט אלע פראבלעמען, מיט אלע דיינע תאוות, מיט אלע דיינע מידות וואס דו האסט, אלע דיינע שלעכטע זאכן וואס דו האסט, אלע דיינע שטערונגען, אז דו וועסט לערנען די הייליגע תורה, בפרט אז א מענטש געוויינט זיך צו צו לערנען אויפן דרך הלימוד פון די הייליגע רבי, וואס דער רבי האט אונז געגעבן אזא זיסע וועג צו לערנען, א זיסע וועג, א מענטש אפילו ער איז פארנומען, אפילו ער איז פאריאגט, אפילו עס גייט אויף אים איבער שוועריקייטן, אפילו א מענטש איז נישט געזונט, אבער דרך הלימוד קען איך לערנען, קוק אן אזא לעכטיגע שימעלע, א לעכטיגע שימעלע, קוק אים אן, נו. א מענטש האט דאך אלע תירוצים אין די וועלט, וואס לאז מיך אפ, איך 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 דארף א ישועה, איך בין שוין איך בין שוין פערטיג, איך בין שוין אויפגעגעבן. מ'האט אים מודיע געווען פון דעם דרך הלימוד, דארף שוין קיינעם נישט, כ'בין פרייליך. איך בין דיך מקנא מיט דעם מיט דיין פרייליכקייט, איך איך חנפ'ע דיך נישט, איך האב גארנישט פון דיר, איך איך קוק, א בחור זיצט זיצט און לערנט פון צופרי ביז ביינאכט, זיצט אויפן פלאץ און אויפן קול מיט אזא זיסקייט. יא, ער איז שוין פארפאלן, דאקטוירים זאגן ער איז שוין פארפאלן, און פון אים וועט שוין גארנישט זיין, און און רחמנא לצלן, וואס א דאקטאר האט נישט קיין רעכט צו צוברעכן א מענטש, א דאקטאר קען נאר אויסהיילן א מענטש, א דאקטאר קען נאר מחזק זיין א מענטש, א מענטש קלעבט זיך צו צו די הייליגע תורה, חזל פארציילן א מורא'דיגע זאך, אז ס'דא אזא מחלה וואס ס'הייסט בעלי ראתן, האסט אמאל געהערט פון דעם? האסט אמאל געהערט פון די מחלה וואס הייסט בעלי ראתן? רש"י זאגט, ס'איז אזא מחלה, א מענטש האט א שרץ אין זיין קאפ, רחמנא לצלן, ס'דא וואס זאגן אז ס'גייט ארויף אפשר אויף יענע מעשה, א געוויקס, עפעס א געוויקס אין קאפ, א שרץ אין זיין קאפ, און דאס איז אזא אזא סכנה, אז די גמרא רעכנט דארט אויס אלע אמוראים ווי שטארק זיי האבן זיך געוואטשט פון דעם, איינער האט נישט געוואלט זיצן אויף א פלאץ ווי די ווינט בלאזט, אויב לאמיר זאגן אין די שטאט איז דא איינער וואס וואוינט דארט און האט די מחלה, האט ער און די ווינט האט געבלאזן אויף די זייט האט ער נישט געוואלט זיין דא ווייל ער האט נישט געוואלט באקומען פון די פון די לופט וואס איז דורכגעגאנגען אים. איינער האט נישט געוואלט עסן קיין אייער וואס קומט פון א שטאט, לאמיר זאגן איינער האט א פארעם און ער פארקויפט אייער, אויב אין יענעם דארף וואוינט אזא בעל ראתן איינער מיט די מחלה, האט ער נישט געוואלט עסן די אייער. מורא'דיג, מ'האט זיך מורא'דיג אכטונג געגעבן. זאגט אבער די גמרא, רבי יהושע בן לוי, ער פלעגט נעמען די אלע מענטשן, און ער פלעגט זיך צאמזעצן מיט זיי, צאמקוועטשן מיט זיי, ער האט לאמיר לאמיר לערנען צוזאמען תורה, ווייל אז די חזל זאגן אז תורה ברענגט חן אויף א מענטש, איז דאך זיכער אז ס'היילט אויס א מענטש. ס'דא א פסוק אילת איבים ויעלת חן, די תורה מאכט חן, די תורה מאכט פרייליך א מענטש. אז די תורה האט אזא סגולה אז ס'מאכט פרייליך און ס'מאכט חן, און ס'מאכט א מענטש זאל האבן א א בא'חנ'טע פנים, איז דאך זיכער אז ס'היילט אים אויס. שפעטער פארציילט די גמרא רבי יהושע בן לוי האט געדארפט אוועקגיין פון די וועלט, דער מלאך המוות קומט צו אים, זאגט ער פארן מלאך המוות איך האב פון דיר נישט קיין מורא, ווייל דעם זכות אז ער האט גענומען אידישע קינדער וואס זענען נעבעך געווען אזוי פארפוילט, די קאפ איז געווען בעלי ראתן, בעלי ראתן בפשטות קען מען זאגן אז ס'גייט ארויף אויף שמוץ, א מענטש האט א שרץ אין זיין קאפ, האט שמוץ אין זיין קאפ. ממש ער פארפוילט שוין, מענטשן זאגן מ'טאר נישט רעדן מיט אים, מ'טאר נישט רעדן מיט אים, ער איז א שייגעץ, ער, זיין גאנצע קאפ איז אים פול מיט שמוץ, ער איז א רחמנא לצלן, האט א שרץ אין זיין קאפ. אבער די תורה נעמט ארויס דעם שרץ פון די קאפ, די תורה נעמט ארויס אלע פראבלעמען, הער שמעון! הערסט די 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 שיעור וואס מ'לערנט דא פאר, איך רעד צו דיר, די גאנצע דרשה איז פאר דיר. ס'איז א פרישע בחור אריינגעקומען אין ישיבה, די בחורים דא קענען שוין אלע דרשות, שוין אכט יאר זיצן זיי אין ישיבה. ביסט א פרישע בחור זאלסטו וויסן אז דו קענסט אויכעט ווערן א ערליכע איד, דו קענסט אויך זיין א צדיק. ס'איז דא א ניגון וואס מוהרא"ש האט געמאכט, מ'קען עס הערן, ס'איז דא אויף די האטליין, איז דא א איינע פון די, דארף כ'דענק נישט פונקטליך וואסערע נאמבער ס'איז, ס'איז דא א איינע פון די נאמבערס וואס מ'קען הערן מוהרא"ש'ס שיעורים אויף די האטליין, איז דא א נאמבער וואס מ'קען הערן ווי מוהרא"ש זינגט, מוהרא"ש האט אריינגעזינגען אין א טעיפ די זמירות פון שבת, פאר די בחורים אין יבניאל, וואס זיי קומען דאך פון שטיבער פון בעלי תשובות, זיי קענען נישט קיין זמירות, אריינגעזינגען זאלן זיך אויסלערנען כל מקדש, די ברסלב'ע זמירות, כל מקדש, האסט אמאל געהערט מוהרא"ש זינגט כל מקדש שבי כראוי לו מנוחה ושמחה, מעולם הבא, נאכדעם דא איין ניגון, ניגון יום המיתה, האסט אמאל געהערט די ניגון? אזא הארציגע ניגון, מען דארף עס איבערמאכן אין אידישע ווערטער, אוי איז דאס א שיינע ניגון, אין די הויכע פאל ווען מען הערט עס קען מען ממש מיטוויינען, קענסט די הויכע פאל? געדענקסט די הויכע פאל? נו? אוי גם אני רוצה להיות צדיק, גם אני רוצה להיות צדיק. אידיש, איך וויל אויך זיין א ניגון ווי א מענטש זינגט צום אייבערשטן, איך וויל אויך זיין א צדיק, איך וויל אויך זוכה זיין צו אלע מדריגות וואס אלע צדיקים האבן זוכה געווען. פארוואס נאר ר' שמעון בר יוחאי איז געווארן ר' שמעון בר יוחאי? פארוואס נאר דער רבי איז געווארן דער רבי? איך וויל אויך זיין, איך בין דזשעלעס. מען מעג זיין דזשעלעס, אויף א ערליכע איד מעג מען זיין דזשעלעס. רבי נתן האט אמאל געזאגט פאר זיין תלמיד, נישט דא וועם מקנא צו זיין דא אויף די וועלט, נישט דא וועם מקנא צו זיין דא אויף די וועלט. א מענטש איז מקנא איינער האט געלט, וואס האט ער? האט ער געלט, נו וואס וואס וועט אים עס העלפן אין לעבן? איינער האט א גרויסע הויז, נו, דארפסט עס מער קלינען, דארפסט האבן מער גויטעס צו קלינען, נו, איך קען האבן א גויטע פאר איין שעה א וואך, אבער א קליינע הויז דארפסטו האבן אפאר שטאק רוימען, נו, וואס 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 האסטו? ניין, ער האט פיר קארס, נו, פיר מאל נישט צאלן אינשורענס, פיר מאל כאפן טיקעטס, פיר מאל, וואס, מקנא זיין וועם? מקנא זיין א ערליכע איד דארף מען מקנא זיין. א מענטש איז מקנא א ערליכע איד, באשעפער איך וויל אויך זיין א ערליכע איד, איך וויל אויך זיין א צדיק, איך וויל אויך האבן שמירת עיניים, איך וויל אויך האבן הייליגע אויגן, איך וויל אויך האבן הייליגע מחשבות, זאג עס פאר די אייבערשטער איך וויל, און אז דו ווילסט נישט, כאטשיג איך וויל וועלן. ס'דא אמאל א מענטש איך וויל נישט זיין קיין צדיק, אבער וואלסט געקענט באשטיין צו וועלן זיין א צדיק? יא. באשעפער איך וויל, איך וויל, איך וויל וועלן זיין א צדיק, עפעס וויל איך נאך האבן שייכות מיט דיר. דאס איז די מעלה פון התבודדות בפרט יעצט, אזעלכע שיינע וועטער, ס'היינט שוין געווארן אביסל קאלט, כ'האב אים געזאגט מ'דארף אריינכאפן די שיינע וועטער ווייל ס'ווערט קאלט קען מען שוין נישט שפאצירן, אבער ס'איז נאר פאר צוויי טעג די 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 קאלט, יעצט איז צוריק געווען אביסל ווארעמער, כאפט מען א שפאציר, מ'טוט זיך גוט אן מיט א מאנטל, מיט מיט עירמאפס, מיט א שאל, און מ'שפאצירט מיטן אייבערשטן, רבונו של עולם, איך וויל זיין א צדיק, איך וויל האבן שמירת עיניים, איך וויל טרעפן א גוטע שידוך און חתונה האבן, האבן א שיינע לעבן, העלף מיך איך זאל האבן שכל צו וויסן ס'איז נישט דא וועם מקנא צו זיין, העלף מיך איך זאל נישט קוקן קיין מאוויס, העלף מיך, ווייל אז איך וועל קוקן מאוויס וועל איך דאך מיך אויסברענען מיין מח, איך וועל דאך מיך אליינס שאטן, איך וועל מיך אליינס שאטן, אינגעלייט נעבעך וואס קומען וויינען זיי האבן נישט קיין שלום בית, איז זיך אליינס שולדיג, איז זיך אליינס שולדיג פארוואס? ווייל ער האט אזוי סאך שמוץ אפגעקוקט אין לעבן, אז ער קען שוין נישט, ער קען שוין נישט זיין מיט א ווייב, און ער קען שוין נישט האבן קיין הויז, דאס איז די מציאות, נו. כ'האף צום אייבערשטן אז דו וועסט עס נישט וועלן אויסטרייען נאכן זיך עס לערנען אויף די אייגענע בארד, אויב דו וועסט האבן א בארד. דו וועסט עס לערנען אויף א צווייטנס בארד און עס איז גלייבן, לאמיך לאמיך גלייבן, לאמיך נישט זיין קיין אויבער חכם, א מענטש ניין, לאמיך אליינס אריינפאלן אין דעם, לאמיך אליינס האבן דעם עקספיריענס אז ס'איז נישט גוט אין לעבן, נו. אבער נישט יעדער איינער קען ארויסגיין פון דעם. א מענטש ווייסט, איך קוק נישט קיין מאוויס, איך דארף נישט האבן קיין פאון וואס מען קען קוקן שמוץ. אז דו האלטסט אז דו דארפסט עס האבן, נו, מאך התבודדות אויף דעם, רבונו של עולם, איך דארף עס האבן, איך דארף עס נישט האבן, עכט דארף איך עס נישט האבן, איך זאג מיך אליינס אז איך דארף עס האבן, ווייל עכט דארף איך עס יא האבן, אבער עכט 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 דארף איך עס נישט האבן, און עכט עכט דארף איך עס יא האבן. שמועס אויס מיטן אייבערשטן, אזוי ווי א מענטש שמועסט אויס מיטן אייבערשטן, באשעפער איך וויל זיין א ערליכע איד. איך וויל זיין א ערליכע איד, ווילסט דאך נישט זיין א ערליכע איד, טוסטו דו גייסט דאך קוקן שמוץ און דו גייסט דו רעדסט, אבער עכט וויל איך זיין א ערליכע איד, נו אז דו ווילסט עכט זיין א ערליכע איד, דעמאלטס פארוואס, ווייל עכט וויל איך נישט זיין, אבער עכט עכט וויל איך זיין א ערליכע איד, עכט עכט וויל איך קענען באשטיין צו האבן אלע תאוות, אבער עכט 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 וויל איך יא זיין א ערליכע איד. א מענטש זאגט עס פארן אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל לערנען אביסל יעדן טאג און איך וויל דאווענען, משולם, טאר נישט זיין אזוי צובראכן, דארף אויפשטיין צופרי, די ערשטע זאך גייט מען אין מקווה, א ברסלב'ע חסיד דארף גיין אין מקווה יעדן טאג, איך זאג נעכטן פאר א בחור אז דו'סט גיין אין מקווה, העסטו טרעפן א גוטע שידוך, העסטו האבן א שיינע פנים, זאגט ער, ער האט שוין פרובירט. האסט פרובירט, פרוביר נאכאמאל, מען ווארפט נישט אוועק קיין סגולה. הער שמעון, דו הערסט נישט וואס איך רעד? וואס זאג איך? מען ווארפט נישט אוועק א סגולה. אז מען טוט א סגולה און ס'געשעט נישט אויף די מינוט, ווארפט מען עס נישט אוועק. למשל אז דער רבי זאגט אין ספר המידות עצות צו ווערן א חתן, נעם א ספר המידות פון די הייליגע רבי און קוק אריין אות, ווי שטייט עס? אות חיתון? לאמיר זען וואס דער רבי זאגט. לאמיר זען. לאמיר נעמען דעם ספר המידות און קוקען א עצה חתונה, קוק אריין חיתון. אות חיתון, חתונה האבן. זאגט דער רבי אזוי. מי שקשה לו למצוא זיווגו, ווער ס'איז אים שווער צו טרעפן זיין שידוך, ירגיל את עצמו לקרות בקרבנות הנשיאים, זאל ער זאגן די קרבנות הנשיאים. אין יעדע סידור שטייט עס אין בעק, דאס גייט מען ליינען חנוכה, מען ליינט עס חנוכה, און חודש ניסן אויך ביי די בני די משכן זאגט מען אויך יעדן טאג ליינט מען חנוכה אביסל, יעדן טאג א' ניסן ב' ניסן ליינט מען יעדן טאג א יום ביום הראשון קרבנו קערת כסף אחת שלושים ומאה משקלה. דאס זאגט דער רבי. שוין. קומט איינער און ער זאגט, איך האב שוין געזאגט און ס'גייט מיר נישט. דער ספר המידות ווערט נישט אויס ספר המידות. דער רבי ווערט נישט אויס רבי. זאגט מען עס נאכאמאל. אבער איך האב שוין געזאגט אזוי אסאך מאל, זאגט מען עס נאכאמאל. און נאכדעם קוק אהער. נעם א ספר המידות. נו לאמיר גיין, לאמיר, לאמיר, לאמיר לערנען ספר המידות, אות חיתון. זאגט דער רבי ווייטער, סעיף ז', א שידוך שדוברים, מורא'דיג שיין, האסט אמאל געלערנט ספר המידות חיתון? אז מען טראגט אן א שידוך, אף על פי שאינו נגמר השידוך בעצמו, עס איז גארנישט געווארן, מען האט פלעין אנגעטראגן די שידוך. גם זה מן השמים, והשידוך לחוד עושה רושם בו ובה. ס'דא אסאך מאל וואס א מענטש האט אפאר שידוכים, ווייסטו פון דעם? ווען די רעבעצן איז אוועק, די רעבעצן איז אוועק ערב שבועות, און די רבי איז געווען אין זאסלעוו, האט די רבי געזאגט, די חברה קדישא האבן געוואוסט אז די רבי וויל זייער שטארק אז מען זאל נאך קענען באערדיגן די רעבעצן נאך פאר יום טוב, אז די רבי זאל נאך קענען זיצן שבעה פאר אפאר מינוט, ווייל די הלכה איז אויב מען זעצט זיך אוועק שבעה פאר יום טוב אפאר מינוט, קומט יום טוב און יום טוב שטעלט אפ די גאנצע שבעה, מען דארף נישט נאך יום טוב גיין זיצן שבעה. אויב מען קומט נישט אן צו באערדיגן פאר יום טוב, איז נאך יום טוב הייבט זיך אן די גאנצע שבעה. אבער ס'איז זייער שנעל, דער עולם איז שוין געווען אין בית מדרש, ס'איז שוין געווען פארן זמן, מען האט שוין געווארט דער רבי זאל אריינקומען צו מנחה, און די רעבעצן איז אוועק, זיי האבן עס געמאכט אין א האלבע שעה א שעה די גאנצע זאך, און דער רבי האט זיך נאך אוועקגעזעצט שבעה פארן זמן. האט זיך דער רבי אנגערופן שבועות, ווען איך וואלט מיך נישט געשעמט, וואלט איך ווען געבעטן אז מען זאל מיר שוין ברענגען א שידוך, ווייל איך וויל נישט זיין א נישט גוטער. ס'שטייט אין די תורה, די אייבערשטער האט געזאגט לא טוב היות האדם לבדו, ס'איז נישט גוט א מענטש איז אליינס, א מענטש איז נישט חתונה געהאט, איך וויל נישט זיין א לא טוב. שוין, שפעטער זענען געקומען צו פארן וועגענער, אזוי ווי היינט קארס און ווענס און באסעס מיט מיידלעך מיט ווייבלעך מיט פרויען, וואס האבן געוואלט אז דער רבי זאל חתונה האבן מיט זיי. האט דער רבי געזאגט פאר רבי נתן, זעסט די אלע פרויען וואס זענען געקומען פאר שידוך, די אלע איז מיין שידוך. האט דער רבי דעמאלטס געזאגט דאס אז ס'דא אמאל מען טראגט אן א שידוך פאר א מענטש און ס'ווערט נישט, ס'איז אויך געווען זיין שידוך. און פאר ער גייט באמת חתונה האבן מיט זיין שידוך, האט מען געדארפט אנטראגן דעם שידוך. ס'דא אמאל מען מוז זיך אוועקזעצן ביי בשאו. און ס'ווערט נישט. מענטש ווערט צובראכן, מ'האט געזאגט ניין, די אנדערע זייט האט געזאגט ניין נאך די בשאו, פיין, ברוך השם. ס'דא א סעיאינג, אם אתה בא ברוך הבא, ואם אתה לא בא ברוך השם. יא, ווילסט? ברוך הבא, ווילסט נישט? ברוך השם, כ'וועל טרעפן מיין ריכטיגע שידוך. איז דא אמאל א שידוך? זאגט דער רבי, מען דארף מאכן די שידוך, מען מאכט די שידוך, און מען לאזט עס אפ נאכדעם. דאס איז געווען א שידוך, עטס האטס געדארפט זיין צוזאמען פאר א שידוך. נאכדעם איז דא אמאל, דאס איז זייער ביטער, וואס מען האט חתונה און מען גט זיך, דאס איז אייבערשטער זאל אפהיטן, דאס איז שוין נישט קיין זאך וואס איז, אבער עס איז געווען דא אמאל א בחור, יעדע שידוך וואס מען האט אים אפגעטראגן, און ס'איז געווארן אויס, איז ער געגאנגען געבן א דאלער פאר דער וואס האט עס אנגעטראגן, שדכנות געלט. ווייל דער רבי זאגט דאך אז ס'איז אויך א שידוך. וועל איך דיר צאלן שדכנות געלט. שטייט דאך נישט וויפיל מ'דארף געבן שדכנות געלט, טויזענט דאלער, 2000 דאלער, א דאלער. איך מאך שידוכים פאר בחורים, דער אייבערשטער זאל העלפן איך בין מתפלל יעדן טאג, איך וויל זיין דער שליח. איך וויל אלע בחורים זאלן חתונה האבן, אבער איך וויל זיין דער שליח, איך וויל זיין דער שליח. און אויב ס'איז נישט. און אויב עס דארף זיין א צווייטער שדכן, זאל עס זיין א צווייטער. זאל זיך נישט אפהאלטן די שידוך ווייל איך בעט אז איך וויל זיין שדכן. איך בין מתפלל יעדן טאג, איך וויל האבן א חלק אין שידוכים. איז דא זייער אסאך מאל וואס איך מאך שידוכים וואס די עלטערן זענען נישט אזוי מרוצה, און זיי ווילן מיר נישט געבן קיין שדכנות געלט. זאג איך פאר די חתן כלה, קוקטס הער, איך בין געווען שדכן, עטס מוזטס מיר באצאלן שדכנות געלט. ווייל ס'איז געווען אמאל א מעשה, א קאפל איז געקומען צו ר' משה פיינשטיין, יארן נאך די חתונה אז זיי האבן נישט קיין קינדער. א מענטש וואס לערנט תורה, א מענטש וואס לערנט תורה מיט מסירות נפש, איז האט סייעתא דשמיא, געט ער א פרעג, ווער איז געווען ענקער שדכן? האט באצאלט שדכנות? ניין, ווייל ס'איז צופעליג געווען א קאזין, ער האט נישט געוואלט נעמען קיין שדכנות, האט ער געזאגט, עטס מוזט גיין געבן שדכנות געלט, ווייל אז מ'געט נישט קיין שדכנות געלט קען עס קען עס האבן אן עפעקט. זאג איך פאר אייביג ווען כ'מאך א שידוך און די עלטערן ווילן נישט באצאלן קיין שדכנות, קוק הער, זאג איך, קוק הער. גיב מיר אכצן דאלער. אכצן דאלער שדכנות געלט חי. נישט געבן קיין טויזנט דאלער, כ'וועל געבן 2000 דאלער, דא מענטשן, געסט מיר 10,000 דאלער מאך איך דיר א שידוך, פארדעם הייב איך נישט אן, קודם געב מיר 10,000 דאלער. און מענטשן געבן נאך אזוי, מען געבט פאראויס געלט, און ער געבט א שטעל צאם בונדלעך צו א וואנט, און ער האט געמאכט זיין 10,000 דאלער. פארוואס דארף מען געבן שדכנות? איז געווען דא אמאל א בחור זאגט ער אזוי, שוין אויך חתונה געהאט, ער האט אויך געמיינט ער גייט נישט חתונה האבן, יעדער איינער וואס איז געקומען אנטראגן א שידוך און מען האט געזאגט ניין, האט. האט ער אנגערופן דעם שדכן, קוק הער, דא האסטו שדכנות געלט א דאלער, ווייל דער רבי זאגט דא ספר המידות אות חיתון, סעיף ז', אז דאס איז אליינס א א מורא'דיגע זאך. שטייט דאך דא אות ו', מי שקשה לו למצוא זיווגו, דף ק"ס, קוק אריין, וועם ס'איז שווער צו טרעפן זיין שידוך, ירגיל את עצמו לקרות בקרבנות הנשיאים. איז דא בחורים וואס האבן געזאגט יעדן טאג קרבנות הנשיאים פערציג טעג אין א צי, און זיין שידוך איז נישט אנגעקומען, ער ברוגז אויף די רבי, ברוגז אויף די ספר המידות, ברוגז אויף די אייבערשטער, ברוגז אויף זיך, ברוגז אויף די גאנצע וועלט. שפעטער שטעלט זיך ארויס אז די שידוך האט נאכנישט געקענט ווערן ווייל די כלה האט, דיין כלה האט נאך א ברודער פאר זי, פאר זי, און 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 ער דארף זיך נאך מוטשענען. נו, באלד, באלד וועסטו באקומען דיין שידוך. צו די כלה איז נאך יונג, צו די כלה איז נאכנישט, נאכנישט גרייט חתונה צו האבן, דארף נאך אביסל ווארטן אז זי זאל זיך אביסל לערנען, אביסל קומען צו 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 קענען קומען צו די, זיין גרייט צו קענען חתונה האבן, יעדער איינער מיט זיין מצב, מיט זיין זאך, אבער קודם איז ער ברוגז. הער שמעון, א סגולה ווערט נישט אויס סגולה אז ס'געשעט נישט אויף מינוט. אז מקווה איז א סגולה צו האבן א חן, א סגולה נעמט אוועק קרעץ, די בחורים נעבעך האבן קרעץ, האט קרעץ, צו דענדראפס איז קרעץ, צו פינטלעך, צו סארייעסיס, צו אנדערע זאכן, מקווה איז א סגולה פאר דעם, נו גיי איך אין מקווה, ס'האט נישט געהאלפן, ווארט מען. ס'האט נישט געהאלפן, געב זיך נאך א טובל. נאך אלץ נישט געהאלפן, געב מיר נאך א טובל. וועל איך גיין נאכאמאל אין מקווה. און אז דו קענסט נישט גיין אין מקווה לעת עתה, ווייסטו וואס דו דארפסט טון? נו, נעם א גוטן שאוער. אזוי די הלכה, א מענטש איז א חולה, שמעון, ער קען נישט גיין אין מקווה לעת עתה, די אייבערשטער העלפן זיין געזונט און שטארק. זיך קענען גיין מיט די אייגענע פיס אין מקווה, האב נישט מורא. עסטו, נעמט מען א שאוער, מען לאזט רינען וואסער אויף זיך א פיר פינף מינוט, תשעה קבין, פיין. וועל איך וועל איך דאס זאגן פארן אייבערשטן הרי זה כאילו כאילו דאס איז א מקווה. א מענטש איז זוכה און ער גייט אין מקווה יעדן טאג, באקומט ער א חן. איך טאר נישט זיין צובראכן אזוי, אה, כ'בין אויפגעשטאנען שפעט, ביסט אויפגעשטאנען שפעט? ווי קען איך יעצט טרעפן א מקווה? היינט איז נישטא קיין תירוץ נישט צו גיין אין מקווה, באקומסט א קארטל פאר 11 דאלער א חודש, וויפיל קאסט א מקווה קארט א חודש? 12 דאלער א חודש! וויפיל קומט עס אויס פאר יעדן טאג? פאר דרייסיג טעג? דרייסיג צוטיילט אין 12, נו? און ערב שבת גייסטו נאך צוויי מאל צופרי און און נאך נאך חצות? וויפיל? פערציג סענט א מקווה. ס'צאלט נישט אויס די וואסער, די בוילער וואס וואס די האנטוך צו וואשן. פערציג סענט א מקווה. די מעלה פון היינטיגע מקוואות איז אז ס'האט א מאשין אז אפילו דו שטייסט אויף שפעט קענסטו דיך אריינכאפן. ווען איך בין געווען א בחור שלום יצחק האט מען נישט געקענט גיין אין מקווה נאכמיטאג. ביסט אויפגעשטאנען פרי, פיין, ביסט אויפגעשטאנען פרי האסטו געקענט, האסטו געקענט, די מקווה איז געזעצן דארט ביז צען אזייגער. אזוי, ביסט אויפגעשטאנען שפעט, נישט דא קיין מקוואות. מקווה פארשפארט. האסט געדארפט האבן פראטעקציע צו האבן א שליסל פון א מקווה, זיך צו קענען אריינכאפן. שוין, היינט, יעדער איינער קען גיין 24 שעה אין מקווה, ווען דו ווילסט. אבער איינמאל א טאג כאטשיג גיין אין מקווה זיך טובל'ן פארן אייבערשטן. ס'איז א מורא'דיגע זאך, א בחור געוויינט זיך צו, איך האב הנאה שמעון האסט אנגעפאנגען צו גיין אין מקווה. א מורא'דיגע זאך. קודם כל זאלסטו וויסן ס'איז א זאך וואס א גוי האט נישט. וואס דער רייכסטער גוי האט נישט. ווען א מענטש פארט vacation, ווען גייט א מענטש אין א באד? שמילי. ווען? ווען ער פארט אוועק ערגעץ? יעדן צופרי א קאכעדיגע באד, און מען גייט ארויס אינדרויסן, און ס'איז קאלט, ממש א. רבי נתן האט אמאל געזאגט, ער האט געהאט א גוטע געשמאקע מקווה, האט ער זיך אנגערופן, אז ס'איז אזוי געשמאק דא, מוז זיין אז ס'איז אזוי הויעך אויבן אין הימל, ס'מוז זיין. די תענוג וואס א מענטש פילט, שטייט אין צעטל קטן, ווען א מענטש פילט א תענוג אין עסן, א מענטש האט ליב א עסן, איז א סימן אז ער דארף דאס עסן, ווייל דאס איז פאר זיין פאר זיין נשמה. א מענטש גלייכט נישט א עסן, דאס איז נישט פאר דיר. דא ליגט נישט קיין נשמה וואס דו דארפסט מתקן זיין. אזוי שטייט אין צעטל קטן, די הייליגע ר' מיילעך. די תענוג וואס דו וואס דו פילסט אין די עסן, ווייל דאס דארף זיין פאר דיר. דא ליגן נשמות וואס דו דארפסט מתקן זיין. ביסט געגאנגען אין מקווה היינט צופרי, האסט דיך אביסל אויפגעפרישט? מען דארף וויסן וויאזוי צו גיין אין מקווה, נישט מען זעצט זיך אוועק שמועסן, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין איידעלע זאך, ס'איז נישט קיין manners, ס'איז נישט קיין. אז דו האסט געזען אפאר פראסטע מענטשן טוען עס, מיינט דאך עס נאכנישט אז דו דארפסט עס נאכטון. בחורים שטייען אין מקווה, קודם כל ער ברענגט אראפ, ער נעמט א צעטל פון אויבן, נייעס, ניטאמאל קיין נייעס, וואלט געווען נייעס איז איין צרה. יאקאבאוויטש מאכט א שלום זכר דארט, פריינד מאכט א שלום זכר, וואס האט עס מיט דיר? קענסט נישט קיינעם פון דעם צעטל, וואס מאכסטו משוגע? שטייט ווי קיען, שטייען אלע בחורים צופרי, שטייט און מען קוקט אין די צעטל, מיר פאסט נישט צו נעמען אזא צעטל. איך פיל, איך פיל אראפגעגאנגען א דרגה, וואס איך זאל נעמען אזא צעטל און קוקן, און קוקן וואס דו, דו זאגסט מיר, וואס ער האט געהאט, ער האט געהאט א קינד, לאז מיך אפ, וואס, וואס, מיינע קרובים, מיינע חברים וועלן מיר שוין מודיע זיין אז זיי מאכן א שמחה, קוק איך אין די גאנצע שטאט, יעדער קומט, נעמט ער עס אין מקווה, איז דא א גאנצע פאטענט וואס ער טוט מיט דעם, ער טונקט עס איין אין וואסער, לייגט עס אויפן וואסער, ס'ווערט נאס, געט ער עס א לייג צום וואנט, ער שטייט און רייבט זיך אין מקווה, און ער ווייסט אפילו נישט וואס צו קוקן. ער האט כפרות פאר צען דאלער, ער האט כפרות פאר 11 דאלער, קוקט און קוקט, וואס, ביסט אויפן קאפ געפאלן? אזוי אזוי ווייניג שכל האסטו? אזוי, גארנישט, ער פארקויפט בייגלעך מוצאי שבת בחינם. קוקט און קוקט, דו דארפסט בייגלעך יעצט? וואס דארפסטו יעצט? קענסט קומען אין מקווה, ניין, תשובה טון. אה, און דער רבי געקומען יעצט, און דער חכמת היד והפרצוף איז דארט, און נאר מיט, נאר מיט אפוינטמענטס, מ'קען נישט, נאר מיט, וכל הקודם זכה, און אז איך קום אפאר מינוט שפעט, ביסט שוין פארפאסט. וועסטו זען אז מ'וועט דיך נאך נאכלויפן, מ'וועט דיך נאך אריינשטופן וויפיל, וויפיל, וויפיל מענטשן דו קענסט, כדי צו מאכן נאך אפאר דאלער. דעם ביסטו געגאנגען אין מקווה, ווייסטו וואס דו ווילסט יא ליינען דעם צעטל, ליין עס אויבן, ליין עס מיט דיין קאפי, דו ביסט דאך אין מקווה, ניין? מקווה איז א. איצט אין מקווה, און וואס טוט זיך, און וואס איז מיט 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 די נייעס, און וואס איז מיט דעם. דארף וויסן וויאזוי צו גיין אין מקווה, מען גייט צום וואנט, מען דרייט זיך אויס צו די וואנט, און יעדן טובל נאך א נאך א תפילה, שטילערהייט, באשעפער העלף מיר זיין געזונט, טובל'ט זיך פאר צדיקים, מען טובל'ט זיך פאר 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 נשמות, בעט דעם לזכות לזכות דעם צדיק, לזכות יענעם צדיק, ס'איז א מורא'דיגע זאך אויבן אין הימל. א נשמה טוט א טובה נאכדעם פאר א מענטש וואס קען טון, מאכט א טבילה דא אונטן פאר אים, באשעפער העלף מיך היינט וויל איך האבן שמירת עיניים, און מען טובל'ט זיך, שטילערהייט אן א קול, בלחש, איידל, נישט די גאנצע עולם זאל וויסן ס'איז דא א מענטש ער טובל'ט זיך אזוי ווילד, יעדער זאל וויסן אז ער איז דא, מאכט דרייט איבער די מקווה וועיווס, מאכט אזעלכע וואלן, אין א זייט, איידעלערהייט, גיי מיט א האנטוך ביזן מקווה, דאס איז זאכן וואס איך מוז ענק זאגן. ווייל איך ווייס נישט יעצט באקומען חינוך אויף דעם, איך ווייס נישט דיין טאטע האט דיך גענומען אין מקווה אלס קינד דאס אויסלערנען, מען וואקט נישט ארום אין מקווה אזוי, מען דארף אויך האבן אביסל צניעות, אביסל איידלקייט, א מענטש דארף זיין א איידעלער מענטש, האט נישט צו טון צו איך בין אליינס דא צו איך בין נישט אליינס דא, א מענטש דארף זיך פירן איידל, די אייבערשטער העלפן, העי, ס'זאל יעצט גיין אין מקווה יעדן טאג, גייסטו טרעפן א גוטע שידוך, יא, ווייל מען באקומט חן, באקומט חן. און זאג אפאר פרקים משניות צו באקומען נאך מער חן. סאו סאו וואס מאכט חן? מקווה צו משניות צו התבודדות צו שחרית מנחה מעריב? אלעס! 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 הערסט יענקי? דו וועסט ווייטער זאגן דפים גמרא, כ'האב געהערט מיינע אייגענע אויערן ווי מוהרא"ש זאגט דו וועסט ענדיגן ש"ס טרעפן א גוטע שידוך. געדענקסט? האסט דיך צוגערופן נאך חנוכה לעכט, געדענקסט? קום אריין אין ישיבה האט מוהרא"ש געזאגט, וועסט ענדיגן ש"ס, טרעפן א גוטע שידוך. געדענקסט עס אדער געדענקסט עס שוין נישט? אויבן, יא, ביי מוהרא"ש אינדערהיים. א מחיה. מענטש איז זוכה, ענדיגט נאך א מסכתא, נאך א מסכתא. עס קומט מיר נישט אויס צו אויסרופן אלע סיום'ס. נו, ווער איז מיר היינט צוגעקומען זאגן ער האט געענדיגט משניות? ווער איז מיר צוגעקומען זאגן ער האט געענדיגט משניות? ער איז שוין אהיים געגאנגען, יעקב הלל איז מיר געקומען זאגן וויפילטע מאל ווייס איך נישט, יעקב הלל האט געענדיגט משניות, נאך א בחור האט מיר געזאגט צוזאמען, איינער האט מיר געקומען זאגן געענדיגט משניות, ווער? אה ווי איז ער? ער איז נישט דא. הא? אהרן האסט געענדיגט משניות? האסט מיר געזאגט האסט געענדיגט משניות, ניין? שלום יצחק האסט נישט געענדיגט משניות? האסט מורא מ'וועט קלאטשן אדער? ניין, נו? ווער האט געמאכט א סיום אין די לעצטע פאר טעג? נו? יצחק האט מיר געזאגט, וואס האט ער געענדיגט יצחק? מסכת? מסכת מנחות האט ער געענדיגט. נו ווער נאך? דער שיף האט געענדיגט נעכטן תיקוני זוהר. שלמה געענדיגט די ניינציגסטע מאל מסכת תענית. שרגי געענדיגט די ניינטע מאל מסכת תענית. אייבערשטער העלפן יענקי יאקאבאוויטש האט געענדיגט מסכת סוטה. דאס האב איך געוואלט זאגן אז מ'ווערט נישט, ס'ווערט נישט אויס ספר המידות אז די סגולה איז נישט אנגעקומען. ס'וועט אנקומען. ס'וועט אנקומען די סגולה. זייער אסאך מענטשן פאלן אוועק פון אידישקייט וועגן דעם. כ'האב געטון די סגולות און האק מיר נישט אין קאפ אריין. פארוואס האק נישט אין קאפ אריין? האק יא אין קאפ אריין. נאכאמאל, יא, די סגולה וועט דיר העלפן. אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו נישט האבן קיין קשיות אויף צדיקים.